Ya. Nyambung taruhan. Laju di kéné di Kemang Sari. Itu Kemang Sari. Di Blakio. Yuk, oh, buka. Blakio. Buka. Salam hore. Hari ini vlog Kucita. Iya, iya, iya. Ya, hari ini Kucita nge-vlog. STI Bali pentas ring Sukadana, Kubu, Karangasem. Munggal. Munggal ya acara nyekah. Di tempatnya. Apa, Pak? Acara muda? Nyekah. Oh, nyekah. Nyekah kan? Oh, nyekah. Keras nak, Pak, nikah nyanan kadéna, Pak. Nyekah, masanggih masal dan nganten. Beli Kapat Bali. Rahayu-rahayu ya. Kapat Community. Kapat Community. Subscribe, subscribe. Omah Seni Bali. Iya, jangan lupa di-subscribe Omah Seni Kak Gaul STI Bali ya. Nggih, nggih. Rahayu, rahayu. Dari jam berapa, Pak? Jam 3. Jam 3. Di mana tadi dapat mereren? Bagus perjalanannya. Jam 3. Beli cepet termasuk. Lunch, lunch. Cepet. 3 jam kurang. Itu kan nak nguda niki rama jak sita niki. Nak nguda niki rama jak sita niki. Hah? Lengkap-lengkap kita. Hah? Siapa muntah? Saya. Olo muntah lah. Ya ampun, pasti gara-gara jalannya tuh ya. Soalnya Jalan bagus mantro. Mula demen kali. Mak Peru tumben ikut, guys. Dia aku ada ajak cewek. Aku dibeliin kebab. Nanti kita review ya kebabnya seperti apa. Dari angka 1 sampai 10 kira-kira dapat angka berapa? Kalau Mak Peru? Kalau saya 8. 8. Wah, berarti enak dong kayaknya. Kita coba deh. Stay tune ya, guys, ya. Nah, itu dong mekarang, dong mekarang. Adang, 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 ulungnya. Ada saya dulu, dang. Ada, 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 ada. Halo, ibu-ibu. Halo, ibu-ibu. Rahayu, Bu. Nih, nih, tiang pasambut tuh. Halo, ibu-ibu. Nggih, durung tiang mapayas, Bu. Durung tiang mapayas niki, Bu. Durung tiang mapayas niki, Bu. Nggih. Jangan lupa di-subscribe YouTube-nya Omah Seni Kak Gaul STI Bali. Jam. Luar biasa. Cang ngecagan bayu malu nih. Jam 5, jam buka dini nah. Jam 9 ada pesu. Nah, sing ngeten. Bumi semeton ring Sukadana. Sukadana. Oh, luar biasa. Tapi cang sing trima ya lagun Cimara tuh. Pikir. Udah mesti ngalih mitra tuh sangat merusak tuh. Pada rahayu sareng sami, ini bu mencirikan perti sentana ini jani akan memberikan doa yang terbaik untuk Puspa, untuk sang sané sampun. Nah, dengan terlaksananya upacara nih, picayaknya nih, mara sah raga madan perti sentana. Yén bu ngadang upacara kéné, mara sah perti sentana. Iya. Sudah bisa memuliakan leluhur raga. Udah misi mayatnya kéné, Ben. Iya, inilah yadnya tertinggi di dalam agama Hindu raga. Ada ci bisa ngurang gitu. Iya, nyekah mukur, mukur arti paling ungkur, paling tegeh. Inilah yadnya yang bisa dibuat oleh agama Hindu yang paling tinggi tingkatannya. Iya. Makanya banggalah, berbanggalah bisa melakukan yadnya yang paling tinggi. Gitu. Betul. Ya. Luar biasa. Édan alit-alit metatah. Oh, Jero Dayu metatah. Sing jauh ada demen negak ramé pedampiak kéné ni Perti Sentana. Dumugi kenak rahayu sinareng sami. Banyak cara adané suka dana. Apa tuh? Suka artinya bahagia, dana artinya rezeki. Dengan kebahagiaan kita semua, semoga berlimpah rezeki semeton ring Sukadana tepuk tangan. Kalau kéné nyén lo. Kira. Sekondén gak ke ngatur ya, melihat kan meroyak dadong di rumah tuh. Oh, jojo bumi tuh, ayo. Bang Betty. Ada ini ya. Pokoknya cinta saya kan tidak pernah luntur biarpun ya dini nganten Bang Betty. Pokoknya asal nepuk, mudah-mudahan ya mai Bang Betty, pokoknya sarang heyo. Aduh, dirimu. Apa? Wénten, wénten ragané niki, wénten. Mirip di warung, mirip niki. Wih, nak awet muda dong Betty né, Cok. Iya, nak warung, nak warung. Iya, generasi muda tuh, no, tuh, no, nak ditung di sekepatnya ngoyong. Ternyata dong Betty itu kan, kan, dadi polwan ya. Tapi ya, polwan macan gersang. Apa polwan? Polwan polos dan menawan. Macan gersang, macan gersang, manis, cantik, dan merangsang. Siap, berdoa, mulai. Selesai. Selesai. Nah, balik, balik sekarang ada pernah. Nah, Bang Saksi yang ngajak anu leluhur-leluhur. Ya. Alit-alit ini berani. Generasi Sukadana. Ya. Yang betul-betul suka dengan dana. Dana. Suka dengan uang. Wah, orang 100 bangun. Sejak aku bingung oleh pes nih. Tes, Pak, nama, nama. Nama, nama siapa namanya, Dek? Komang Kela Nadila. Ayo, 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 ayo. Ada peng sekarang, Komang nyén. Komang Kelen Adinata. Kelen Adinata. Komang Kelen Adinata. Wih, keren. Adinata. Takon kelas berapa? Kelas berapa? Dua. Dua. Kelas dua. Dua, dua SMA. Oke. Ini kéngkén nih. Sing ngoyong nih. Coba, coba nih, nih, nih. Ini biyen jangan ada. Ada, ada, ada. Iya, iya, iya. Ada, ada, kan, kan ada, ada. Ketut Nanda Swantika. I Ketut Nanda Swantika. Tenang, tenang, kamu jangan tegang, jangan tegang ya. Siapa namanya? Kadek Kudu Kala Mahendra. Kadek Kudu Kala Mahendra. Kadek Kudu Kala Mahendra. Ini bungut kaget boleh. Sing negor, sing baik, nak sing negor, sing. Tenang ya. Bopang pat mau vaksin tuh, Pak Omang lagi nak ya. Ganti boxer kelima ya, Mang, tuh, boxer kelima, Mang. Kelas berapa, Dek? Dua. Dua SD? Iya. Weh, yang gak nanya dah. Ya kan gede apa? Ngapa? Udah bisa bahasa Bali nih. Mana bapaknya? Oh, adik Budu. Berarti adik Budu nak bisa bahasa Bali. Pantes sing bisa nyawab pertanyaan sih. Nak sing bisa bahasa Bali, Cik. Kak, jago bahasa kéné nak. Halo. Ya. Betul, betul, betul. Tang salam sam si biji menit pohon sam sa ini. Bahasa apa tuh? Ini sareng sami. Tiang matur suksma. Tiang itu kan sampun polih prasida titiang tangkil mriki mangkin. Ya, bilang suksma ya. Terima kasih. Suksma. Ya, berat. Ya, ya, oke. Baiklah, tepuk tangan untuk anak-anak kita yang pintar ini. Ya, silakan, silakan kembali. Ya. Oke, kawang mah. Kak mau bekal, saya main sebenarnya. Ini malah menikmati saja. Jadi hitam gini. Cén, cén. Ini, udah, udah, udah. Bang berak ada nak sekah hidup. Aduh, cocok sih. Mana sih bunga ini ya? Soalnya kan, oh. Iya, iya, kreatif ada. Mabading tuh, Gus. Heeh. Oh. Mabading tuh, sayang. Ah, oh. Bagus. Saya mau kita ngajak mulih nenek sih. Ah. Ini ada nih, Gus. Dapa. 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 Sampai terwujudnya seperti ini kan karena raket rumaket. Iya, iya. Kekompakan pasemeton sareng sami. Kekompakan semeton. Para gotra sentana Dalem Tarub kan itu terpenting. Heeh, apalagi tukang Nunas sampura titiang majeng ring semetoné sami. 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 Ledang sida nyaksiang yang ngibur ida dané. Mogi sami patedek pakenyung, girang macanda, ngelestariang seni lan budaya Bali. Tiang Pucita Dewi. Kula Agung Asep. Tiang Pekak Gaul. Lan titiang Pak Olo. Asik. STI Bali, seketo pengen batik Bali. Melali dot nyuda bintang, panganjali aturang titiang. Sampun poléng di Mrajapati. Seketo pengen STI Bali. Itu yang terbaik. Nah, untuk adanya yadnya nenek. Nah, kan ulian raga saling sayang, saling gotong royong satu sama lain. Saja. Gitu ya, Wak. Patuh cara raga masih dari STI Bali. Rauh mriki ngibur ida dané sareng sami, mogi-mogi prasida menghibur semetoné mriki. Sing anak-anak gitu siaga, ya. Jadi akan melakukan prosesi yang selanjutnya. Masih gua mulai. Karena nika nyambung acaraé. Nah. Bin nyanan jadi langsung ke segara, ke sana, ke lemah. Nah, gitu. Nah, jadi kan raga dari STI Bali juga memberikan doa yang terbaik. Dumugi sang sané sampun lampus, ngemulihang genah sané mautama. Dumugi amor ring acintya. Mara bani ngorang dumugi amor ring acintya. Sudah lewat dalam proses-proses. Prosesné, pasti ngawak-ngawak sing ngorang dumugi amor ring acintya. Kondén ngaben, bang ngorang dumugi sing dadi kéto. Sing dadi ngawak. Sing dadi amor ring acintya harus jén dumugi. Karena belum Semoga bersatu. Karena sekarang belum menyatu, suba ja linggih ndas jerong telu mara menyatu dengan Tuhan. Oke. Oh, amor ring acintya.